Djaweps mainta den oranan di djes ora i mei sentral di polis ta wòrdu notifiká dor di sentral di emergensia ku na Mangel Halto lo mester tin un turista maskulino ku a konfrontá ku problema den lamá i no ta reakshoná. Mesora polis i ambulans a keda dirigí n'e sitio i na yegada di ámbos unidat ta bin enkontrá ku dos persona ku tabata reanimá e víktima banda di lamá. Mesora paramedikonan a tuma over i a sigui ku reanimashon, pero lamentabelmente no por a hasi nada mas pa e víktima. Dòkter forensiko ta konstatá morto di un turista maskulino di nashonalidat merikano di 72 aña. Nos di Telaruba ta manda un palabra di kondolensia n'e famia di fayesido. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.